Hinnatõus on mõjutanud ilmselt meid kõiki, aga eriti just väiksema sissetulekuga perekondi. Viimane poolaasta näitas meile, et nende inimeste arv Tallinnas, kes vajavad nüüd toimetulekutoetust, on kahekordistunud. Kui mullu samal ajal oli hädavajalike asjade ja söögi ostmiseks taotlenud toimetulekutoetust üle 8000 tallinlase, siis tänavu on neid juba üle 15 000. Mõtleks, et tavapärased inimesed, kes käivad tööl igapäevaselt, lihtsalt palgaraha ei ole piisav selleks, et maksta ära oma eluruumidega seotud kulud ja igapäevaseks elamiseks vajalikud toiduga seotud kulutused. Üldine elukallidus võib tulevikus aga abisaajate ringi veelgi suurendada. Mida teeb eestlane, kui kallimad hinnad ei võimalda enam elada endist elustiili? Kas teenib rohkem või loobub väljaminekust? Ikka otsin, kus on alla hindlused ja ikka võrdlen eelmiste aegadega. Kas millestki olete ka loobunud? Jaa, olen. Millest? Remondist. Korteriremondist. Võtta nüüd ise kütuse hinnad autoga. No, autoga ei kannata üldse pikkimaad sõita enam. Nii, mul kaks autot on majas, mul on pankrott tegelikult. Nii, et tuleb autost loobuda siis? Ei loobu. Kui loobumiseks ei lähe, tuleb suurendada sissetulekuid. Kas teha siis näiteks ületunde või hoopiski valida parema sissetulekuga elukutse? Praeguse seisuga on ligi 50% vabadest töökohtadest Eestis ametialade järgi oskustöölistele ning teenindus- ja müügitöötajatele. Kõrvutuseks kõigist tööpakkumistest vaid 0,7% ootavad juhtival ametikohal pädevaid inimesi. Küll aga teada-tuntud IT-sektori kõrval saavad tööturul aina nõutumaks ka head spetsialistid sotsiaalabivaldkonnas. Psühholoogid, psühhiaatrid otsitakse praegu väga taga ja nii edasi, et kõik, mis on seotud sellise nii-öelda hakkama saamisega, inimese toetamisega. Tuleviku võtmes, kui me räägime siin 50 aasta pärast, nendes valdkondades kindlasti võimalused saada ka sellist head sissetulekut teha, head tööd kindlasti kasvavad. Kes on parasjagu hädas enda elukutse valiku või sissetuleku suurusega, saab vajadusel pöörduda töötukassa karjäärinõustaja vastuvõtule. Teenus on kõigile tasuta. Tallinna linn esitas Tallinna halduskohtule kaebuse Vabariigi valitsuse otsuse tühistamiseks osas, mis puudutab Tallinna haigla taaste rahastusest välja arvamist. Tallinna linn soovib riigilt hüvitist. Esmalt nõuab linn haigla projekteerimiseks kulunud 19 miljonit eurot. Lisaks sellele, et riik on võtnud kokku endale kohustusi seoses Tallinna haigla ehitamisega suurusjärgus 39 miljonit eurot. Olenemata kohtuvaidlusest jätkab pealinn haigla projekteerimist. Haigla peab tulema, siin ma arvan ei ole võimalik kuidagi teisiti seda asja lahendada, sest korduvalt oli öeldud, et need hooned, kus hetkel praegu need kaks haiglat toimetavad, on amortiseerunud ja mingil hetkel neid peab lihtsalt välja vahetama, et pole võimalik neid renoveerida lõpmatuseni ja ükskord peab tekkima uus haigla. Et see on siukene lihtsalt karm reaalsus, et mis vahenditest ja kuidas see tuleb, millal see tuleb, see kõik on muidugi lahtine praegu. Ei ole mõistlik avaliku raha kasutamise suhtuda nii, et kui projektist otsustatakse osaliselt loobuda, et siis me lõpetame ka lepingu. Me peame vaatama kaugemse tulevikku ning selle tõttu on mõistlik viia projekteerimine täna lõpuni ja paralleelselt arutada, et mis on siis need katteallikad. Mul on siiralt hea meel, et linn tegeleb projekteerimisega edasi, et me ei jätta ideed maha ja allkirjastatud projekteerimise, eelprojekteerimise ja projekteerimise leping ikkagi sellega jätkatakse. Ja personaal meil aktiivselt kaasatud. Töörühmad töötavad, me praegu tegeleme -1, -2 korruste eelprojekteerimisega. Ja kõik mõtleme aktiivselt kaasa. Põhja-Eesti piirkond vajab uut kaasaegset tipptasemel haigla kompleksi selleks, et pakkuda Eesti elanikele kaasaegseid tervishoiuteenuseid ja seda ei ole võimalik tänase Ida-Tallinna ja Lääne-Tallinna haiglate baasil teha. Priit Lello lisas, et Tallinna haigla ehitus võiks leevendada tulevast majanduskriisi. Ilmateade lubab nädala lõpuni sooja ja ilusat ilma. Ja see tähendab, et randa tullakse aga rohkem. Aga kui te randa tulete, siis vaadake, kuhu te autot pargite, sest Mupo kontrollib seda ikka. Mupo inspektorid võivad vahel sattuda sõnavahetusse,
sest mõni autojuht ei tea elementaarseid asju liiklusseaduses. Lugege läbi liiklusseadus, et haljasalal ei tohi parkida. Aga te... See on liiklusseaduses täitsa kirjas. Ja... Nii. Ja te parkisite. Mootor oli välja suretatud, juhti autos ei olnud, nii et... Ma teatel tuleb neegus kõelda. Taolisi ütlemisi ja tülisid tuleb mupo inspektoritele aegajalt ikka ette. See on mupokate igapäeva osa. Tegelikult igal autojuhile peaks olema juba autokoolis selge, et haljasalal ei parkita ja parkitakse ikka nii, et arvestatakse teiste liiklejatega. Et see on selline elementaarne kultuur, mis peaks olema juba kodust kaasa antud, et prügi maha ei visata, põõsa taha äda ei tehta ja murul ei parkita. Käisime täna mupoga rannas kaasas. Miks? No, haljasalal ei tohi üldse parkida. Ei, ma seda aga, kui ta ei kumma. Tänavu 7 kuuga on tehtud üle 17 ja veerand 1000 parkimistrahvi. Juulikuus tehti parkimistrahve 2212. Eks ilusat ilmadega need probleemid konsentreeruvad just randades ja sellises kohtades, kus saab ujumas käia. Ja seal kiputaksegi haljasalal parkima, siis parkima keelumärkide all ja parkima ka niivisi, et takistatakse teistel liikumist või siis ühistranspordiliiklust. Pika karirannas näiteks kipuvad autojuhid jätma oma sõiduki teele, kus sõidab ka liinibuss. Kui autode vahel manööverdamine veel kuidagi ehk õnnestub, siis paras katsumus on bussi ümber pööramine. Spordisõprade jaoks on tulemas äärmiselt põnev nädalavahetus, sest just 6. ja 7. augustil toimub kauaoodatud triatloni võistlus Ironman 2022, mis saab alguse siin samas Harku järves ujumisdistantsiga laupäeva hommikul kell 6.30. Triatlon koosneb kolmest vastupidavusalast, 3,8 kilomeetrit ujumist, 180 kilomeetrit rattasõitu ja 42 kilomeetrit maratonjooksu. Ironman on ka väga hea reklaam Tallinnale, tuues siia tuhandeid väliskülalisi. Starti peaks jõudma ka umbes 2000 välisvõistlejat, enamus neist Inglismaalt ja meie lähiriikidest. Kokku üle 60 erineva riigi on meil stardis esindatud. Sellel aastal on üks väga suur võistlejate grupp, ikkagi 10 sportlased tulnud Indiast, kes on leidnud Tallinna just selleks kohaks, kus ka oma elu esimene Ironman teha. Mõne India võistkonna liikmega sattusime ka Ironmani ettevalmistusalal kohtuma. Mehed olid juba väga põnevil ja tänasid Eestit ürituse korraldamise eest. 6 of us are on Saturday and he's on Sunday. I'm happy with the weather currently, so just stay relaxed, finish the event successfully, without any injuries, this is what I want to do. Seoses võistlusega on oodata ka teatavaid ebamugavusi linnas liiklemisel. Mitmed Tallinna tänavad on sulatud ning piiratakse ka parkimist. Kõige rohkem liikluse muudatusi saab olema Kesklinnas, Õismäel ja Kalamajas. Näiteks Kalaranna tänav on kogu nädalavahetuse vältel täiesti suletud. Ironman ja teised sellised suured spordisündmused on tihti peale linnades ja inimeste keskel, seda mitmel põhjusel. Üks asi on see, et tuua suur spordisündmus inimestele kätte, et sul oleks võimalik saada sellest osa. Ja teine pool on kindlasti ka see, et kui sellised sündmused siin Tallinnas toimuvad, et siis ka võistlustress valitakse selline, et see läbiks võib-olla sellised kohti, mis on ägedad, mis aitavad linna tutvustada. Muudatusi on oodata ka ühistranspordi liikluses ja nende graafikutes. Bussid 2, 3, 21B, 33, 40, 41 ja 41B, 59, 66 ja 73 töötavad ajutistel liinidel või on ümber suunatud. Suletud tänavate tõttu on ka paljud bussipeatused asendatud ajutistega jooksutraektorist eemal, enamus neist Põhja-Tallinna linnaosas. Kõik huvilised on aga oodatud võistlusele kaasa elama ja sportlasi ergutama. Mõlema võistluspäeva lõpp saab olema siin lennusadamas ja seda tasub kindlasti vaatama tulla, sest unikaalne finish asub siseruumides. Birgitta festival on viimasel kahel aastal kõikide muusikasõprade suureks kurvastuseks ära jäänud. Nüüd on aga põhjust rõõmustada, sest juba sel reedel saab suur sündmus siin Hämarate Pirita kloostri varemete vahel taas alguse. Ja täna toimub siin peaproov ning nagu te näha võite, on kloostrivaremed muutunud tõeliseks ooperimajaks. Täna
tänavune festivaliprogramm loob silla Eesti ja Soome muusikute ja heliloomingu vahele. 6. ja 7. augustil tuleb maailma esiettekandele Veljo Tormise ja Rasmus Puuri Eino Leino näidendil põhinev ooper Lalli ehk Mere keskel on mees. Mis on selle ooperi sõnum? Et inimene on inimene. Kas sa oled suure rahva esindaja või väikse rahva esindaja? Oled sa ühe usu esindaja või teise usu esindaja? See periood, mis meil ikka tekib amma sama vastu need konfliktid suurte väikeste usundite vahel, et nende tupik tee on see kirves, mida siin Lalli käes hoiab. Lalli on mees, kes elab rahus oma naise ja tütrega keset üksildast põlismetsa. Segamatu üksindus ei kesta kaua, kuna Inglismaalt saabub piiskop, kes on saabunud kõiki paganaid ristima ja ristiusku vastu võtma. Ma arvan, et need samad küsimused, mis selles ooperis on, on tegelikult küsimused, mis jäävad inimkonnaga aegade lõpuni. Et kuidas muutustega toime tulla, kuidas teiste inimestega koos suuta elada, teistega arvestada, samas jäädes ise endaks. Maria Listra kehastab ooperis Lalli tütar Sinikat, kelle rolliks on oma isa konflikti kõrvalt jälgida ning ühtaegu tallega toeks olla ja kaasa tunda. See roll on selles suhtes materjali mõttes küll väga keeruline, aga ma tunnen, et emotsionaalselt ma kuidagi samastun üldse selle materjaliga, kuidagi nende teemadega ka ikkagi, et selline pere, noh, teatavad kas peresidemed või kuidagi lähedus vanematega ka, et ma selles suhtes sain ka oma enda elust lihtsalt neid nagu tundeid või nagu soovi just oma vanemate eest teataval mõttel nagu hoolitseda. Kui Lalli paelub oma sünguse ja sügava mõttelisusega, siis 9. augustil esitlusele tulev vanemuise repertuaari kuuluv Mozarti ooper Don Giovanni pakub publikule meeleolukamat elamust. No Don Giovanni meeleoludest on värinevad lavastajatel olnud erinevaid kunstiteoseid. Ma väga huvi ootan, kuidas Nyganen selle kõike lahendab. Birgitta festival toimub 6.–14. augustini Pirita kloostri varemetes. 7 päeva jooksul saab kuulda Tormise, Puuri, Mozarti, Sibeliuse ja Pohjaneni loomingut. Täpsem kava on leitav filharmonia.ee kodulehel.